Gɔaa, malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ yin diaal. Ɛn neri yɛ kɛ wäär ɛmɛ. Thaban tämɛ wäär kä kɔ, wäär bakä. So thaban ci mi ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɣän bä la lat ni cieŋ. Ɣän ɛ ɣöö gal cɛ tekɛ mi cɛ lɛ kɛ Facebook ni. But for now, ciek bä la lar kɛ thing happen for reason. Dɔ̱ŋ ci la tuɔɔk nɔ for reason, that's fine. We will find out a way wä gal le bä communicate kɛ yɛ di. But ɛn tɛ mi go̱o̱r wä bä lar yɛ. Yɛn Nuɔri diaal, mani nɛy ti kɔn la liɛŋ a thoŋ Nuɔrä, ti kɔn in dɔ̱ŋ la liɛŋ a kɔn. So, nɛmɛ, mëëdan kɛ issue duŋ Nuɔrä kɛl. La lar jɛ yɛ wä nɛnɛ yɛn Nuɔri ɛn Nuɔrä kɛl jiäkä kä politic ni wun. So jiäkä kä politic, kɛ ɣöö ɣän diɛɛrä kɛ kui̱ Nuɔri, kɛ ta̱a̱ dee nak wä nhiam kɛ jɛ. Kɛ riɛk nan ca kɔn la thi̱n, ɛ kɛl. Rɛwdɛ, mëë ca ŋa̱c ɣöö nɔ, ɣöö ŋɔak jiäkɛ, ri̱wdun dɔ̱ŋ ci yɛn a ŋa̱c. Ci yɛn a ŋa̱c ni kɛ 2017, cuɔy lat ɣöö kɔn wuni Jinubi mɛ. Kɛ guey guey jɛ thil gua̱a̱p na naŋ thi̱n. Kɛ kui̱ mɔ, ŋuäni jɛn ɣöö gal kɔn den a wä kä three region. Ruac mɔ cuɔy lat. Ŋuäni ɣöö dee kɔn wä kä three region. But lately, dɔ̱ŋ cia nɛn ɛn tämɛ tɛkɛ mum ti lat kɛ rɔɔdiɛn. Tɛkɛ mum ti lat kɛ rɔɔdiɛn, tämɛ kɔn gaat Ala Nil, kɔn ɛ go̱o̱r ɣöö bak rɔ̱ man nä. Ciɛn ram mi go̱o̱r ɣöö bi ni jal kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p politic. Ey, and time is now. Jɛn ɛ kuala lar yɛ, ɣän go̱o̱lä kɛ li̱w, ɛ ɣöö ɛn South Sudan, ɛ go̱o̱r kɔn ɛ gaat cɛ fail. Ɛ ɣöö bi nɛ kɔn tëk, ŋuäni jɛn ɛ ɣöö bi na dhil wä kä three region. A yɔm mi can wä kä three region, ma bi kɔn kulɛ wä nyɔk jakä ɣöö te kɔn kɛ mi cɔal South Sudan, bɛ kulɛ wä tuɔɔk ni walɛ. Ɛn kɛ kui̱ mɔ, lar jɛ ɣöö nɛ yɛn, ɛ dɔ̱ cia nɛn ɛn tämɛ, di brother Deng, di lar tɛ lɔc bä, Deng thaban, ram kɛl kä dhor Buɔr. Ram kɛl diɛw jɛ kä gar tuc. Tämɛ Ala Nil ɛ dhɔran. Tämɛ lar nɛ yɛ ɣöö ɛn tämɛ ciɛn cä loc kä activity ni nyin Ala Nil. Kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö tɛɛt, ciɛn lar jɛ yɛ yɛn Nuɔri. Tɛɛt kɛ nɛ kɔn. Ba mi ŋa̱r kɛ ŋa̱r ji̱ Bar Gɛdhɛl. Kɛnɛ na ma kui̱ lueeni Bor kɛ Kuɔl Manyaŋ tëë kual a go̱r ɣöö i̱ ba jiäŋ ba kɛ unite against Nuɔri. But mäni nɛy Ala Nil dhɔran. Mär leni ɣän muɔc kɛ mäc kɛ tet. Kɛ ɣöö ba lɔw kɛnɛ ji̱ käny kui̱ mëë ba kɛ kula wa nääkɛ. Kɛ ɣöö banɛ nɔmɔ banɛ la̱th Jordan, kɔn gaat Ala Nil, politically, go̱o̱r ɣöö banɛ dhil ben kɛɛl. Nɔmɔ jɛn my call ni kɛ 2018. Thilɛ mi ciɛ woc. Ku la wä la lar kɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t, ciɛ mi la lar kɛ waŋ mi a thur lɛ. Mi nak kɛ ciɛ maari, ni Nuɔri. Dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ, la̱tdɛ ɛn. Ciɛ mɛ yɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ma bi kɔn kulɛ nööŋ duŋ Nuɔrɛ kɛɛl. Yɔm mi wä na wä kä politic bi raan wä kɛ duɔ̱ɔ̱p nan guiy. Ciɛ ɣän politically kiɛ kɛ ta̱a̱ dhɔaaran a ɣöö situation te kä South Sudan a ɣöö ba resolve a ɣöö kɔn banɛ wä kä three region. Mi ji̱ ram mi kuŋä follow politically, then now it's time for you to join. Kɔn cakɔ rɔ mat kɔn tha̱a̱ŋ nath, we decide we will continue for the campaign of three region. Mi ji̱ ram bi nɛ join, you're highly welcome. Ci mi la lat jɛ yɛn i̱ ciaŋ a ɣöö puc ɣän kɛ issue duŋ Nuäärä kɛl ɣöö ɣän bä loc kä politic ni walɛ. Wala ɣöö mi nak kɛ ciɛ ma̱a̱ri, ci mi la lat kɛ tha̱a̱ŋ nath bi raan nyuur wänɛ mɔ, ciɛ muɔɔri ka näk ɛnä. No, I cannot do that. Kumɛ ca lɛl ɛ wur cɔal Bol Mel. Bol Mel ci mi la lar ji̱ yɛ Bol Mel. Ɛ ri̱t da ca ku gua. Now it's time for me to go after Bol Mel politically. Kɛ issue duŋ three region. Mi ji̱ ram mi dee mi ku South Sudan believe ɣöö nɛ nɛmɛ. Ca bi luäŋ ɣöö thok duël cie nyɔŋ ɣöö kɛnɛ thok duël cie nyɔŋ ɣöö. Then now time for you to join. Ɣän cä accept ɣöö Bol Mel bi nɛ deal kɛ jɛ. Ci ɣän kɛ luk I accept ɣöö ɣän Bol Mel bi nɛ deal kɛ kɔnɛ jɛ. Kɛ whatever mean. Ɛ go̱o̱r ɛmɔ. Cä ŋa̱c wee cie ma̱a̱r yɛ kɛnɛ. Cä ŋa̱c wee ca lɛ ni lɛ destroy. Now it's up to me to decide ɣöö ɛŋu bä lɛl ɔ. And to do that, cä lar ɣöö bi na dhil wä kä three region. Kɔn ji̱ Nile capital an ɛ Malakal. Makal ɛ jɛn dhɔran kɔn diaal. Ciɛ dhɔr tɛt, ciɛ dhɔr ja̱a̱ni, ciɛ dhɔr ŋa̱ni. Physically, yes, ɛ dhɔr tɛt. But kɛ ɣöö la tɛk gua̱a̱th cieŋ na thi̱n kɔn diaal banɛ wä kä Nile, banɛ wä kä Makal. Ci Ŋundɛŋ ɛ lar mëëdan ɣöö cäŋ ɛ bi na rom kä Makal ɔ bi bɛ̈ɛ̈dɛ jɛ gat ciek mi kui̱ man, gat ciek mi kui̱ years. Now is the time. Cuarɛ rɔ̱dun. Kɛ ɣän yɛn Nuääri tɛɛr ri̱t kɛl mi la lar yɛ. Especially kɛ kui̱ South Sudan. Karɛ. I̱ ci Ŋundɛŋ wee i̱ 10 state. Mi riɛ lar ɛ South Sudan. One word in diɛn ci Ŋundɛŋ mɛ lar gɛrɛ wee Makal. Mi riɛ lar ji̱ ram. Kɛ la wee ciɛ jɛn nan wan a thi̱n. By now, I am ready to face Bol Mel. Kɛnɛ gua̱n thilɛ ni Salva Kiir. We decide wee bakɔ wä kɛ three region. Ɛn tämɛ cakɔ Nile Republic kɛ Federal Democratic Republic of Upper Nile, we already call for it. And then nɛy ti ciek kɛ brother Dɛŋ, kɛnɛ tha̱a̱ŋ rath kɔ̱kiɛn kä gaat Nile dee kɛ jiök thank you. Pay January, a time for you, a ɣöö nɛnɛ yɛ puc ca yɛ jiök mëëdan ɛ nyuɔ̱n ba̱ny. Kɛ January la nɛnɛ duundun bɛ jiɛn ni nhiamdun ɛ tɛny inɛ run bia kulɛ lɔ wee i̱ cuɔpɛ jɛ lɛ. Duŋ i̱ cuɛ duŋ Nile ɛmɛ. Gar kɔn Nuääri. Ciɛ lat mi di̱i̱t ciɛ yɛ go̱o̱r. This could have been done like long time ago. Ni a situation te kɔn thi̱n kä South Sudan tämɛ, it could have been done. But a wa Nuäär la pälɛ duun ɛ wä tɛny inɛ yɛrɛ ɛnɛ ɛ nyuɔn ba̱ny. I̱ yɔp bɛ kulɛ wee kuɛɛl lɔ guɔ̱ɔ̱r. Kiɛ mi ca kulɛ naŋ rat didiɛn bɛ kulɛ wee ŋui̱ a duun ɛ naŋ. Kä gui̱c yɛ tɛny inɛ a gui̱c jɛ lɛ. Ɣän i̱ ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi kɛ issue mɛ duŋ South Sudan ɛ mi ba resolve politically, please join us. We already decide ɣöö kɔn Nuääri, kɔn gaat Junub diaal, I mean kɔn gaat Upper Nile, dhɔran ɛ Malakal kä banɛ wä rum thi̱n. Kä yɛn Nuääri nɛmɛ cuarɛ jɛ gäi. It's already in the making. Cɛ ku gua̱a̱ pa̱ny ɣöö cɛ te gaat Murleni, gaat Tɛt, gaat Cay. Amäni dholi ja̱a̱n ti canɛ join. Kä ɣöö ɛn Nile jɛn dhɔran. Ca bi bi cam ni liɛɛdɛ gaat Bär Gɛdhɛl kɛ ɣöö ba kɔn kulɛ bök kɛ chemical ti bi raar rɛy dhɔran. Please join us. Ɛn dee jiöni yɛ thank you. Kä share message ɛmɛ gua̱a̱ biɛ wä ji̱ thi̱n. Thank you.